Gio pare na mo. Pass to BJ. BJ ngayon. BJ, bakaw. Ayan na, sumalaksak shot. Wala kang magbuhan. Nawani. Saysay. Saysay lalabas ang bola. Napakasikip. Saysay pa rin. Saysay, sumalaksak na. Shot. No good. Nawani. AJ ngayon. Salaksak mo na, Jay. Nawani. Arabas. Sa ibang team na pinuli. Ano na to? Sa naglaro lang. Oo nga, sa ibang team. Kala... Pare. Pass to. Tuyo. Wala na rebound. Sige, Gudran. BJ, double team. Nawani, BJ pa rin. Ayaw mamasa talaga. Sa akin lang to. Nawani, Saysay. Dog. Nilabas ang bola. Saysay pa rin. Wala ka kape. Sama doon. Nakuha ni AJ. AJ, ligaw na papasan. AJ, shot. Basket para AJ. Basic lang. Kailangan natin mamaya sa laro nila. Jerry Simbari na ball. Pass to BJ for 3. Nawani. AJ tinira. Basket down. Not counted. Ilalabas po ang bola. Sa quarter real second. Oo, dalawa. Saysay. Nagkaroon ng mamasa. Pasok mo dito. Ayaw mo saan yan. AJ lang binabasahan eh, no? AJ nga. Nagkaroon ng mamasa. Binabangga si BJ. Pinasakay. Saysay. Shot. Easy basket. Bukasan natin ba itong mamaya rin sa kaliwa? No? Jerry. Pass to. BJ ngayon. Makampi ko lang sarili ko. Pinasakay. Jerry. Shot. Ang lakas. Kakuha ni Pares. Pares yun. Nagkaroon ng mamasa. Ano yun? Shot lock violation. Yun naman! Pre, huwag mo na i-stop rin ito yari mo eh. Ito na, Pares, malaksak. Basket para kay Pares. Binigay pa sa referee. Ayun na. Saysay, sumalaksak sa basa ulit. Kumandag, shot. Basket para si shot yun ah. Ayun, binakabanda ni Negro. AJ yun, nakabigat. Nakuha niya pa rin. AJ pa rin, nagkaroon papasa. Mura sa kanya, nakuha ni. Kanya kampe, ang tawag. Out bounds. Jerry Simbari na ball. Binabatayan ni Negro. Sige, wala. Nakuha ni Saysay. Saysay na, hindi naman niya sisintas. Good. Sisintas eh, binabatayan nyo. White ball. Yun, shout-out sa Crashing Lane. Happy New Week. Andy, tawag ka! Ito na, Saysay, nadulas. Saysay pa rin, sumalaksak, binabatayan ni Gio, Nawani. AJ, natabigan ni BJ. Nilalabas ang bola, binabatayan ni Negro. BJ shot, basket para kay BJ. Kamutulo si Negro. Sky bari na ball, pass to Saysay. 10 lang na mo. Rakoni, Saysay pa rin sumalaksak. Shot, out the glass, basket para kay Saysay. Joris, binabatayan. Nakakawani, Saysay. Kunjun, walang referee. Good lang yan, sarili tawag yan. Good yan, walang referee. Tayo. Nawani, Gio shot, ang lawas. Nawani, Saysay. Tagut, nakuha niya pa rin. Saysay pa rin, bumabangga, nagawani. BJ shot, basket para kay BJ. Good ba yan, Josh? Good, Gary Justin. Jerry, Sky para Sky. Nagawa na bigyan ni Gio. Ay na! Ang lakas! Nawani! Negro, magbo! Ano, as referee, di ko dito. Kanino? Josh, dito ka, Josh! Ayun, Josh, dito ka kasi! Black daw. Time out.
Pares, pasto, PJ, niskirin na ni Pares, sumalaksak ulit sa basa. Favorite niya yan eh, no? No good, nakuha ni AJ. AJ nagkaroon ng mabasahan, AJ. Binabantayan ni, sino yung mabantay? Si Jairis. Okay, dyan na lang. Gio. Ayun na, takbo, Gio. Ano ka pwesto? Screenan mo. Ikaw mo, Gio. Ayan. Nakuha ni Negro. Ayun na. Natabli. Nakuha ni Black. Nakuha ni. Asan na? Hindi ko na makita. Nakuha ni BJ. BJ niya. Ano rin? Palit tawag? Oh, ano pa? Tumatawa ng referee dun eh. Jambol! Uy, jambol yan! Puro tawa! Uy! Nawa ni Saysay. Saysay na nalabas ang bola. Saysay, diskita ni Kay. Gio tumira. Basket para kay Gio. Sky, bali ng ball. Pass to Negro. Sige Nay, takbo mo. Yes, kita mo. Para screen para kay Negro. Saysay, shot. No good, nakuha ni AJ. One goal, sabi ni Tager. Eh na, nagawa ni BJ. Asa na, nakuha ni Pares. Pares, malaksa. Hindi ko nakakita. Black goal, sabi ni Reverie Toge. Ang official referee. Second quarter na po, mga kids. Jerry, Pastor, BJ. BJ sumasalaksak, nakakatigan ni AJ. Tumalas din para kay AJ. Walang pal, puro tawa na eh. Saysay sumalaksak, layup, shot. Nakuha ni Gio, shot. Ano? Foul red, who's foul red? Sino pa? Sino? Sky. Balik ka, Sky. Bahaya sa referee eh. First shot para Gio, no good. Gio, second shot para Taber. No good, nakuha ni. Sino to? Saysay, nilalabas ang Dona. Saysay, mamasa ka naman. Pinasa ka yun din, shot, basket. Basta ako si Negro. Third lock po, Nawani, Saysay, pinasa kay Pin, AJ Palero. Nawani, Saysay pa rin. Jabber. Wide goal. Saysay, yung bali na ball, nangyari mga bastahan, pinapababa si AJ. AJ ngayon, hindi, binato kami. Hindi kami nasali ha. Saysay, Ricardo mamastahan. Sige, yan yung walang Negro. Mataya mo na, yan. Ano tawag? Ano yun? Traveling? 5 second violation. BJ ngayon, ayun na, all alone. Bakit? Taray BJ. Ayun na, nawala sa asawa ko na. Yung bakasing pa lang yun, may nagawa na agad. Nakuha ni Saysay, kanya pa rin yan siyempre. Nakuha ni BJ, kanya rin yan. Luis Palre, Saysay, foul. Ganyan, ano ba pinag-uusapan niyo? First shot, para kay BJ. Bakit? Second round. No good, alas. Awan ni Negro. Tira mo next. Sige, taganan niya. Oy, Red, tumawag ka rin ha. Tumawag ka rin. Huwag ka tumawag dyan. Ano, Red? Lumapit ka kasi. Ano ba yan? Sige, good. Tawag ni AJ. Tumawag dyan. AJ pa rin. Ano, walang tawag? Saysay. Tumawag dyan. Shot. No good, nakuha niya. Nakuha pa rin ni AJ. Pinabatayan ni Gio, shot. No good, nakuha ni BJ. BJ layup. Bakit? Para kay BJ.
Bluetooth Sa is gitna kasi, Jules, para kita mo lahat. Saysay. Saysay ngayon. Saysay na kapigan. Nakuha ni. Kanyang kampe. Nagagawa sila ng PJ at AJ. Kaya na, tumawag na. Darag na. Cherry. Ay na, BJ. Ay na, naipit. Pinakita ni AJ. Jabol ulit. Puro jabol tawag. Hindi na referee. Kanina bola. Black ball daw. Hoy, wala first ball yan, Red. Saysay. Akin na to. So good. Akin pa rin to. Akin pa rin. Bakit? Para kay Saysay. Lalang po, Black. PJ. Akin na to. So good. Akin na Gio. Tingnan mo. Sino to, Red? Negro, foul. Buka si Kapitan. Hands up ka lang. First row, no good. Second shot, para kay Gio. Bakit? Para kay Gio. Sintas na naman yung isa dun, oh. Hold the ball, Red. Madulas kasi yung sintas eh. Saysay, pass to AJ, sumalaksak, nagkamadali, Lagun, nakuha ni Jerry, Lagun, nakuha ni. Anong tawag? Pushing foul. Sky, pass to AJ. AJ, nagkala ng mapasan. AJ, pinasa kay Saysay, naipit, siniribal tignan, nakuha ni Jerry. Sige, Jerry, kaya nakuha ni BJ, sumalaksak. Ay, ano, pass para kay BJ. Last 4 minutes, 30 seconds. Saysay, nagmamadali na ang nakatag. Makatag, shot. Lagun, nakuha ni AJ, nakuha ni BJ. BJ nalabas ang bola, inagawa ni Negro. Kumakit ang pangketa. BJ pa rin, ayaw na to, wala akong kampe. Tawag rin, jabol. Wala ball. Nagalit na si Negro. BJ ngayon. Pinatutuwa sila ng pares. Kaya na, ang umuho. Saysay, kumakit na, shot. Bakit? Para kay Saysay. Tatagay po, malamangan ng block. Pares, yung na doon. Pass to BJ ginawag ng AJ. Sige, oh. Di nakatingin. Kanino? Good yan? Good. Pares. Nag-dribble. Nagawan. Saysay. Leo. Good. Nawani. Gio shot. Ang lakas. Nawani. Saysay pa rin. Pop. Shot. Bakit? Bahay. Saysay. Dalawa na lang po. Malamangan ng block. Nawani. BJ nagmamadali. Natapigan. BJ pa rin. Pinapatayan yung Negro. Ang dami nila dun. Wala yan. Sige, panurin mo lang, Red. Tawag. Lakol. Jerry Simbahan the ball. BJ, pinapatayan yung Negro. Sige, nanunulak si Negro. Nanunulak, oh. Mamasa ka, BJ! Ayan na! Shot! Nakuha! Nawani! Saysay! Shot! Easy basket para kay Saysay. Galit na yung referee, guys. Ang ulit! Yes! BJ! Pinasa kay Gio! Gio shot! Thank you! Sino ka? Sky! Thank you! Nawani! AJ! Pinasa kay Saysay! Saysay pa rin. Shot. Basket. Not counted.
Counted pala na counted. Minute. Nako, naglalagay na ako si Negro. Gio, Pasu, PJ. Ano yun? Sobre yung kulay puti. Yung kulay puting sobre. Yung envelope. AJ. Ay, say pala to. Dalawa lang. Say. Say lang. Shot, good. Nakuha ni. PJ, dumadaan sa basa. Sige, sakay na. Sinakay si AJ. Sakay na. Ayun! Injury tayo. Sino yung si Gio? Naku po, nangyari. Buhatin nyo. Nangyari dyan, kapilok. Dumudulas. Tumira. Bagus, tumawa sa milako. White ball. Sky, Pasu, Say yan, nangyari mo mapasan. Makin pa rin to. Matay mo, Nick! Kawali! Sky, sige, kayo yan! Sige! Kawali! DJ, ano pa ako, Nick? Shooting foul, sino shooting foul? DJ, first round. Papatugtog. Sedeka. Last 41 seconds. Wala po. Dito mo na yan, Steve! Nagbibiyok na ako! Dito mo na yan! Last 41 seconds! Sige! Ayos mo na lang! Kawani! Say! Pagkali! Andas! Kawani! AJ! AJ na yung ano masay! AJ pa rin pinapatay ni Gio! Pao Gio! Down lang! Lang pa rin! Last 27 seconds! Dapat yung bata na ikalabas eh. Pinasakay Sky! Pinasakay! Say dumudulas! Say pa rin! Akin na to! Nakuha ni PJ shot! Basket! Last 10 seconds! Pinalik! Last 7 seconds! Penalty na ba? Penalty? Hindi mo dyan nasusunod eh. Bagus, sayang. Last straw. Para hindi na si Cleo. Kawali, say. Power rebound. Tumatakbo mo. Kaya na. Say, kaya sa nalagay. Shot, bagus. Champion ang white. Ito na! Ang nagwagi! Ang nagwagi ang trofeo ng mga bata! Pumunta sa gitna! AJ! Say! Sky! Ay, sige na ikaw wala! Champion!